Yeah, good evening, Mazrabu no Konsei, Gwinemoni. I think, I know I know good quite man, it's not too late. So, issue each of no your vote. Hey, tonight, Mr. Kadi, I mean, it to Aman Plaza, Dan Kwale, Brigadier, Soldier, Professor. The Dan Kwale, Newton, Zao, Piers, Oda Punk. Tikozo kubezana kwenemoliko. Kumasona bempha komiti jakuti hey muthandize kubezana amene chifota kwankhola zoti ifeyo tinapachilima blah blah zambiri mbiri so zimenezozo tinana hamena kudandaula so actually threat imene ndithu itabwera chenje zimene chitabwera kopya zimene kuchako naonso mandanawo naonso a Mr. Kadi akayanga ndipo akachallengeaso kuti ineyo simangalebeze kuti mupanga zaini akulu inonso ndipanga zaini inenso nditha kuti miziyani anthu ino kuti intelligence yanga itha kundiuza nde akulu sikuli bwino kwachema so Mr. Kadi so kukutentha wambiri but ndifuna ndingokamba Kadi nake Amalawi nonse panopa mukudikirira kuti muone kuti Major General Nsonthi aja anena kuti chani retired Nsonthi Junior ndiye ndingokupasani a heads up Nsonthi si munthu osewera naye yayi Nsonthi samapanga nawo za anthu awawa military yaji na Nsonthi inali yama disciplined men in uniform real Malawians Oda makonda dziko lawo achina Nsonthi aja si anthu osewera nawo yayi Nsonthi anganana muza Moses kuti Moses ndege tinayipeza kale mumvesese mamene zimene zibwerezo ndi bullshit kayankhule ndukanditchule mabamva veo anamuza rolo kanditchule now aina Dani Kwaliwa they don't love Malawi military Dani Kwaliwa kunena kuti akuti chair ine ndapanga build reputation yabwino wapanga build reputation yabwino yotaniwe procurement dolo manager kaya wa ku Malawi ame koma helicopter akulibe olo imodzi ikugwira ntchito ndege zonsezi zilibe what are you saying parachute anthu military operatives athu akumafa ifo iwe unapanga purchase zinthu za utsiro umagula kwa satani umapanga bribes kumene kuja kumatenga makatsa ako who do you think you're talking to reputation imene kupanga protect iweyo ndiyotani ukuphaso anthu you facilitated the death of your vice president as a military soldier say civilian government iweyo you are supposed to salute to Chilima iwe upanga organize kumbuyo ndi anthu wawo kumupha mfana kunamiza dziko Nsonthi wanena kuti ife ndege tinayipeza kale nthawi imene chayi 8 o'clock ase madzulo anamuimbira foni Moses Ntako ndiye uli pamene pachapa ukuyankhula akukufunsa mafunso you are angered ukuwapanga threatening anthu ukundipanga threatening ine ndi anthu wena amene tikuyankhula kuti we can get you you cannot get me because I say if you make a move on me my intelligence will know they'll make a move on you. Be careful what you wish for, eh? Be careful. There are certain people you don't threaten. Even right now, as I am saying, you will just watch over your shoulder because you made a threat. So, and Pamela Mandipanga protected, they saw that threat. They are observing you. Your every move. Now, forget about that. Let's move on. Nsonthi ndi munthu amene
ifeyo Malawi tibadalira the hero watu that is our man nsonti anadibasa ifeyo democracy ku Malawi kuja anthu amene chakufa jihana yes koma chakufa jihana anabwera ayina nsontaja atamenya kale operation bwezana ataipanga kale dismantle MCP ja ayina nsonti ajatu anapanga zinthu zazikulu endi kuyankhula kwa nsonti kumuza Moses kuti kayankhule izizi nsonti akudziwa chimene akuchita military ayina nsonti general top level asema generals opasidwa lero osati izizi zayina Dani Wali Valentino Pili Jafu Kakula. This is not a military. These guys are stupid, useless. Ata kudonongera dziko ifeyo ndikupangidwa invade ifeyo. They are weak. Weak men should not lead the military. Wait for nsonti. Amalawi tukudikirira enda Malawi anzera chiloneri akubwera nsonti game change amene yakagulu muyiona kadani kwali akamanga Dani kwakamangidwa akuti mbiri yake naonongeka mwakati okay stop killing people yokona ngati kuti ukamapha anthu mbiri yako ikhala popo okay akuti anthu amene akundonongera mbiri yanga akumangodya makokeni, they are high on cocaine. Done. Let me remind you, iwe suna pite ku Seattle you. You were high, drunk, you were finger banging Linda Uja in front of people. Didn't you do that? Because the story if it we didn't say anything. But committee of parliament public high, they're high on cocaine. You were high on cocaine, bagul. Done. You are not perfect, bro. Aliyese kusiara makumbugira nkani mele kuti iweyo unkamenya Linda Uja yonchi. Bagulu utaledzera utaja high utaja cocaine uli you. Why do you present a false image of yourself when you are the worst bombocrat?